Traditional Medical Institute mate Homeo Health Sciences Institute kebi pona puthak pini Managing Director Dr. Vidya Singh Bepen Karbiang Longara Tapan Lamthe Kapalongpo. Dr. Vidya Singh Be alangli Homeo Medicines mate Homeo Health Sciences aputhak ajil ding kluipen nang klem pompen wang bomsi pini alangli pen isi Karbiang Longara Tapan birta keme pangtakpo. Alangli Homeo Medicines aputhak ka research pen kelong ateng Karbiang Longalota medicine cipato plupen un pusi alangli pen lamthi paklang phu kiso pok kiso aning kiso aphu ka chorora kiso singjam kapasi arya keng kachinglok lapen pherui sangman kekor hehuya kiso aphan duwai methang Karbiang Long pen habit arikang thengpia thekuru seluka jok am lapen akaprek kaprek abab amir hehui pen methang amat dowai cheselam unpusi alangni pen pachini pon lapen alangli Karbialang pen traditional science alut hui aphanta tokpong loputa pachini pon thu Karbialang pen dowai aputha ke tokpon japhan Institute of Homeo Health Sciences Education and IOS Foundation Gulf of India tumpensi cherap dun loputa alangni pen pachini pon Parkup Pahar long dak rong hang rong labangso Homeo Institute and Health Science Education patirpi ponsi Karbia khe phan inglong long kedo dawai rikang renui pencheng lok thingpi athe thai hoi pen phuso pokso lapen iri ekeng rfp ka chenglok punoi phirui sangman karchu ke kor punoi kiche pame un adawai dokok labangso kiri long ajoine pen niltum pini labangso IOT Foundation labangso health labangso science labangso education niltum Karbialang pen labangso ke than ponji science labangso institutes kangpu ponji phan niltum kachi sikdo tasi niltum non kitab tangtelang sita niltum labang mo iltum kebi Karbi hempu mukrang pu iltum jongsi cipu iltum jongsi aprang gedam ji lang pulote Karbiang long iltum akhedwans tame labangso institutes long cherap cheto dun nai phanili chuningri lapen parke Karbiang long ke thek ding do tum ke thekser logo charli resoi jang phantanili la chuningri glo iltum science mate labangso education aputhake abang khutin semtame labangso bidisore lapen lam kache than nai phan bangke kenang so tasidil tum damtang arong hawar kele an bangke nil tum labangso awareness people lo guru siluka thilu lapen to beru eso jo anso lapen ke kapre ka dawai do phurui sangman ke kor asontin dawai labangso kachini bang puda dotang lo lapen abang phu dawai ta rithek lo lahai ke do ka venil tum research dam aphi ne tum cheng wise cheng sai pensi pinpo hawar chinthong hawar lapen ke richo Karbi alongta humri damlo alangli enusia teng bangke Karbia khai ke dawai phu pokso pen chenglok an partame repi ke chenglok pen chenglok singjam pasi lahai hoi bangke Karbiang long do petapot ili Karbi hempu mukrang khai piapot cepador unai alangli hirjumi niltum phanang pidun taso teng siji damtang phaikuni November achiklo tarik ner kep boithalangso punja hidi pialong lasi labangso Karbia khe phan labangso ka panang por labangso entities impu ponlo akonon pret penafi sosang danta contingency hawar along thame dak Parkup Pahar rong hang rong lapen timung rong labangso dak along elong adim sinil tum labangso non tong sikot pen sekelangi phan labangso ahem thiklo lapen ke non tum Parkup Pahar long BKB high school MA school hawar pen chenglok ke doka ve afil long nil tum langdam lo non abang ke kaching thur the pinangan theklong oposi nil tum non matha ponthulo Parkup along kosonsi khe phan kang thur ponjima pu nil tum lasi prapjin pen labangso awareness ki piponji pen chenglok nil tum non wangji aning tarik Kreator ka bangili tum labangso
traditional labangso medical institutes labangso kangpu ponje phan karbia khe phan aman kithe dung labangso bang lili doanarat phantame nangchetu nangcherabdun ji phansi lili chuningrilo lansi lili pini karbianglong hamren lapen khe doan phan lili labangso